Turabashuje nanone kandi tubifurije kugira ibihe byiza mwe mwese mudahwema gukurikirana ibiganiro bya Genius TV Nyayo. Uyu munsi tugiye kugaruka ku nsigamigani yarumye gihwa. Uyu mugani baca ngo yarumye gihwa bawuca iyo babajije umuntu iki n'iki agaceceka cyangwa se babonye ababara agashinyiriza ashira ariko ntatake. Nibwo bavuga bati yarumye gihwa. Wakomotse kuri gihwa wari umutware w'ikibari mu Ruhengeri n'ahandi byegeranye ahayinga umwaka w'1500. Muri ayo magingo abakongoro bamaze kwica Ndahiro Cyamatare, Gihwa yigaruriye utwo turere aca iteka ry'uko nta muntu uzongera kugurana imyaka mu kibari. Ubwo yavugaga uturere tw'u Rwanda tudahinga amashaza nk'Ubuganza, Ubwanacyambwe, Amayaga n'Induga n'ahandi, dore ko guhinga amashaza byakwiriye mu Rwanda hose vuba. Ubundi bahingaga amasaka yera bakajya kuyagurana amashaza mu Nkiga. Gihwa rero amaze guca iteka abwira abanyakibara ati, uwo muzabona azanye amasaka kugurana amashaza mujye muyamwambura mu mureke yigendere, ariko ntimukagire icyo mumutwara. Icyo akora n'abateraho amahane mujye mumunzanira mu rume. Yari umuhanga wo kuryana amenyo. Kuva ubwo uwo babonanye amasaka bakayamwambura, yatera amahane bakamujyana kwa Gihwa akamurya amenyo. Biba akamenyero. Uwo babonanye amasaka bakayamwambura, unaniranye bakamwegereza Gihwa akamushishimura akagenda avirirana. Yahura n'abandi baje kugurana bagakimirana ubutarora inyuma. Mu gitondo abo mu turere bose baba bamaze kumenya iteka rya Gihwa, bacukiraho ntibongera gukinisha kujya mu kibari. Ubwo mu Bwanacyambwe kuri Kigali ahitwa mu Busasanzobe hagotora umugabo witwa Rubango, yari yarabyirukiye mu bushumba, ari umwungeri uzi gukura inyana amahembe byari buwe. Rimwe rero yicana n'abandi mu mpinga ya Kigali, baraganira bagera aho bavuga ko batakibona aho bagurana amashaza, batekereza iteka rya Gihwa. Rubango abwira bagenzi be ati, nimutoranye abantu babiri b'intwari tuzajyane kugurana amashaza mu kibari, maze nzarebane n'uwo muntu wigize ishyano. Batoranya abantu bucya bikorera amasaka baboneza iyo mu kibari. Rubango yari afite inshuti nyinshi banywanye. Mu mayira bakagenda nijoro, bwajya gucya bakaba bageze ku rugo rwa mucuti we, bakaryama bakirirwaho. Begereje mu kibari, Rubango abwira bagenzi bati, noneho tuze kugenda ku kirengarenga, nibigera mu mataha y'inka tube tugeze kwa Gihwa, kuko nta handi nzaguranira. Bigejeje ku kirengarenga bashyira nzira, inka zigiye gukamwa baba basesekaye kwa Gihwa mu muharuro. Rubango akaba yitwaje inkoni n'indiga, intambi akaba ayambaye mu kiganza. Bageze ku irembo ati, yemwe abo kwa Gihwa nimugire umwami. Abari hafi barikiriza. Rubango ati, nta mashaza mwagira ngo mutuguranire amasaka? Abandi bumvise iyo mvugo baratangatanga bati, uwo muntu ushirika ubwoba bingana bityo aturutse he? Ati, ndaturuka i Bwanacyambwe. Bose barashika baza kumureba, baramwegera bati, uravuga make? Rubango ati, ndashaka ko munguranira amashaza, mfite amasaka. Baramureba barumirwa, basubira mu rugo kubibwira Gihwa. Bamaze kugenda, Rubango abwira bagenzi bati, muri Kabarige ujyayo jyenyine, namwe mukenyere mwitegure tuze kubasiga. Ajya mu rugo, agezeyo Gihwa aramubaza ati, urashaka iki? Rubango aramuninira. Gihwa ararubira ati, nimumunygereze mutegeke. Baramufata bamukubita inshyi bamukweshebana. Rubango arunama ntiyakoma. Bamwegereza Gihwa amushinga amenyo ku mukamba w'inda. Rubango arashinyiriza ntiyataka. Abari aho bati, hora gato urashyira uhebebe. Nuko Rubango akora aho bwabaga. Ni umuntu rero wamenyereye gukura inyana amahembe. Uko Gihwa yakamushinze amenyo ku mukamba mu mwogo w'inda, undi yamushinga mu ngushu ku gakanu, arashingishira. Gihwa aranegekara acura umuborogo, abe bagakeka ko ari Rubango utaka kuko hatabonaga. Rubango akura indiga aramusogota, amuvaho afumyemo ariruka. Bagenzi babamwomaho baramuka. Abo kwa Gihwa bahugira kumwunamira, bavuza induru kwira ikibari bati, umushyitsi arumye Gihwa none arapfuye. Bararirara bucya bahamba. Kuva ubwo rubanda babigira urwenya, uwo babajije ikintu agahora bati yarumye Gihwa, bigana uko Rubango yashinyirije ashira. Aho gutaka akumiririza akaruma Gihwa akamuhwanya. Kuruma Gihwa ni ugushinyiriza cyangwa se kumiririza.